Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева да гӧсьт, Удора районысь сьылысь Алексей Жилин. Бур лун, Алексей. Здравствуйте. Медводз кӧсъя шуны зэв ыджыд аттьӧ, сы вӧсна мый миян студияын зэв гежӧда овлӧ, мый гӧсьт тані та ылнаысь. Немысь. Кыдз сійӧ нинӧмысь локтін Удораысь. Но, дерт, эн локтӧ дзик миян эфир вылӧ, ӧні ті гижанныд «Ми котыркӧд», том коми войтырлӧн «Ми котыркӧд» ӧтвылысь проект вӧчан, пӧртанныд олӧмӧ, «Гажа вой» шусьӧ. Тайӧ интернет-проект, кӧні ті гижанныд сьыланкывъяс, да, октябрь шӧринын тайӧ матыслунъясӧ, и бӧрыннас тайӧ, буракӧ, кыдз концерт лоӧ интернетын, ӧтуввезйын. Ну, да. Гижны, да, уна ковмас. Кымын сьыланкыв? Ну, ӧні лоӧ ӧти. Аски ӧти сьыланкыв сьылам, босьтасны, босьтасны кӧ, сідз босьтасны. А мый эм, мый оз босьтны, вермас. Ме думайта, что босьтасны. Ага. Но ті ӧтнасныд локтінныд, да? Да, ӧтнам. Удораысь. Да. Сы вӧсна мый кор кутшӧмкӧ мунӧны концертъяс да ыджыд проектъяс, ӧд жӧ, шуам, «Койташ» ли мый, Удораысь локтӧ быдса вагон сьылысь. Да. Зэв уна сьылысь Удораын. Миян, да, миян сьылысь зэв уна. Особенно вот детский коллективъясыс зэв ёнӧсь насчёт пения. Вот, и часто тоже босьтӧны первое место, это, горжусь этим. Это, вот у нас есть бур мыйкӧ ён руководительяс, преподаватели Удораыс, коді вот выставляйтӧны найӧс, да, вайӧдасны целый вагон. И главное, велӧдасны найӧс, на сьывнысӧ. Ага. Ну, да, да, сэні, буракӧ, бур, да, руководительяс, кодъяс кыскӧны ас доранысь челядьсӧ. Да. Да, сы вӧсна мый ыджыд группаяс, кӧн некымын морт сьылӧ, и некымын группа. А тайӧ, буракӧ, Кукинлӧн, да? Да, Михаил Анатольевичлӧн, да. Ага. Тоже ветлӧдлӧ мортыс, участвуйтӧ быдлаын. Ага. Ті эн сы дорын заводитны? Если углубитчыны кӧ, то заводиті восьмой классянь ворсны гитараӧн. Ага. Сійӧ велӧдчи, менам сійӧ вӧлі зэв ыджыд желание, ме просто мечта, потому что миян вӧлі мам-батя собирайтчӧны вӧлі мыйкӧ кутшӧмкӧ тусовкаяс найӧслӧн. Ага. Природаыс вылын, да, и найӧслӧн вӧлі дизьвылын тайӧ телефоныс да гитара. Вот. Сьылӧны вӧлі, и менам сійӧ сы бӧрти зэв ёна вот сьӧлӧмам сійӧ локті вот гитараыс, и менам просто желание вӧлі велавнысӧ. Вот. Сы бӧрын, гитара бӧрти ме мӧді, сійӧ, наверно, класс девятый. Тӧдмалі, что выйым ансамбль Сосогорскын. Вот. Локті Михаил Анатольевич дорӧ. Вот, корсис сы дорӧ, сійӧ менӧ босьтіс, прослушайтіс, босьтіс сразу. Вот, вот сысянь заводиті ворсны, вӧлі ансамбль «Орион», ми выступайтлім даже Сосногорскын фестивальын. Рок-фестиваль. Да, рок-фестиваль, да. Рок ворсінныд? Но быдторс. Лёгкий рок. Вот. И тоже сьыланкывъяс вӧліны комиӧн. Сійӧ вӧлі 2007 год, рок-фестиваль. Ага. Вот, босьтім тоже первое место сэн, вот, единственный раз, ну, кажитчис. Ну и вот же местные тытӧн ворсім ӧтӧр. Ага. Гитараясӧн да, барабанъясӧн да, мый да. Ага. Вот. Но сы бӧрти вот же мыйкӧ ачым вот же заводиті, босьтісны уджавны Дом культуры, вот, потому что мыйкӧ нин тӧді, вот, аппаратурасӧ нин велалі сэтӧн, пока ворсім да мый да, вот же босьтісны именно как звукорежиссёра. Вот. Ну, да, ті ӧні уджаланныд культура керка. Да, да, да. Шусьӧ культура шӧрин, да, да, культура шӧрин. Усогорскын. Да. Да, но менам медводз татшӧм юалӧм. А ті асьныд чужинныд Усогорскас? Дорся, сэн эм Разып сикт, весьлы привет. Вот, Разып сикт эм, сэтӧн чужи, сэтӧн менам юность, молодость вся прошла, и сэн навек на мама олӧ. Ага. Быд лун волывла сы дорӧ на обед. Вот. А сійӧ дзик матын артмӧ? Ну, 7 километров город дорся, Усогорск дорас, да. Шуам, бур мам дорӧ обед вылӧ ветлыны. Вот. Сэсянь весь заводитчис весь Разыпсянь. Вот. А кыдзи узнайті про Михаила Анатольевича, сійӧ локтісны «Разбас» ансамблькӧд выступайтны, вот, миян прям вообще загорелось, и вот локті сы дорӧ Усогорскас, сы дорӧ группа дорас. Ага. Ну да. Овлӧ сэтшӧм. Но вот босьтісны уджавны, уджалі, уджала Дом культурын, звукорежиссёр, водзӧ ньӧжйӧник мыйкӧ сьывны мӧді. Вот, водзӧ мыйкӧ спектакльяс тӧна тэчны мӧді кужны. Да, та йылысь ми сёрнитам на, миян весиг эм, да, спектакльыс, кодӧс ті пуктінныд, ми сійӧс петкӧдлам телевизор видзӧдысьяслы. И медбӧр, медводз со татшӧм юалӧм локтіс, Ирина Дульцева гижӧ. Ті ёна похожӧсь Шатунов вылӧ. Ой, сійӧ вечно шуӧ. Вау! Сэні гижӧма вау! Да. Сьыланныд сылысь сьыланкывъяссӧ. Да. Да, кажитчӧ. Да. Ӧні. Либӧ тайӧ том дырся кад. Но сійӧ тоже, сійӧ тоже, потому что мукӧднас уджавлам банкетъяс вылын да, юбилейяс вылын да, вот сэтӧн, да. Так что мем ачым аслым кажитчӧ немножко вот Шатуновыслӧн некоторые сьыланкывъяссӧ, коді вытягивает, а сійӧ да сьыла. И тоже он вообще прям похож. Сійӧ часто шуӧны. Да, аттьӧ, Ирина, юалӧмысь. Ну и телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя казьтыштны, ми веськыд эфирынӧсь, и верманныд гижны миянлы юалӧмъяс, эм Telegram номер экран вылын, эм QR-код, Контактысь миянӧс позьӧ аддзыны, гашкӧ, Удораысь кӧсъянныд шуны зэв ыджыд чолӧм Алексейлы. Мыйкӧ висьталыштны и мыйкӧ юалыштны. Да, виччысям юалӧмъяс. Но ті асьныд гижанныд сьыланкывъяс, снимайтанныд клипъяс, миян эм тіян клипъясысь неыджыд юкӧнъяс, и ме режиссёрӧс кора петкӧдлыны клипсӧ. Ме тэнӧ радейта, и сы вӧсна ог лысьт. Пиръяӧй содтысь мортлы тайӧс шуны. Кор тэныд мусмис медводдзаысь ныв. Кор сьӧлӧм пытшкын нинӧм лоӧ нуны. Ме тэнӧ радейта, зэв кокни куим кыв, но кымын во ог лысьт ме сійӧс шуны. Да ме тэнӧ радейта, зэв кокни куим кыв, но кымын во ог лысьт ме сійӧс шуны. Да ме тэнӧ радейта, зэв кокни куим кыв, но кымын во ог лысьт ме сійӧс шуны. Да ме тэнӧ радейта, зэв кокни куим кыв, но кымын во ог лысьт ме сійӧс шуны. Да ме тэнӧ радейта. Со татшӧм клип, ті асьныд тайӧс снимайтінныд? Да, тайӧ меным помогитіс ӧти ныв, Юля Юрченкова. Вот, меным помогитіс. Сійӧ оператор вӧлі. Сійӧ, да, сійӧ вӧлі, что ме ог кужы, мися, просто камерасӧ кут, главнӧй. А ме вӧдавис ачым карны. Вот, сійӧ вӧлі. Номыс вӧлі сёя, сійӧ коньӧр сійӧ кутны оз вермы камерасӧ, номыс вӧлі ёна сёя да, считай, тоже мися, сулалі да сьылі да мый да. Вот. Вот. Благодаря ей, вот, это тоже артмис клип. Да, да. Вот ме гортын весь соберити, ну, бур, коді кадрыс вӧлі. Весь юкӧрті да, и вот. Ага. Но артмӧ, вот медым тадзи сьылысьлы вӧчны клип, гижны сьыланкыв, колӧ лоны, да, а сам себе режиссёр, мый шусьӧ, самородок, шуӧны. Да. Ачыд кӧ он вӧч, нинӧм оз артмы. Да. Но а тырмӧ вот Усогорск тайӧ, да, посёлок, да, кӧні, ну, абу ыджыд посёлок, шуам. Вот тырмӧ, медым гижны сьыланкывъяссӧ, сійӧ жӧ оборудование, сэні жӧ кыдзи, медым артмис бур шы, бур звук, сэні ӧнія, колӧ, ӧнія дона оборудование, бур микрофонъяс и ставыс. Тайӧ кыдзи тайӧс вӧчан? Но сійӧ, конечно, дефицит, бур оборудование, сійӧ миян насчёт этого, мый выйым, сыысь и карам, сыысь и лепитам. Вот. Миян, например, вот ме минусъяссӧ кара, ме телефонӧ скачайті быд программасӧ, коді музыкальнӧй программасӧ эмӧсь, коді мыйӧн позьӧ, вот, минусъяссӧ гижны да мый да, вот, сійӧн. Кыськӧ барабансӧ босьта, кыськӧ гитарасӧ ачым ворса, допустим. Кыськӧ вот пианино да мый да, вот, гармошка. И сійӧ весьыс ме юкӧрта, кара, и вот получается вот тадзи. Усогорскса клубын торъя оркестр абу, да, коді ворсӧ? Оркестр абу, дерт. Мый кысь аддзанныд, кыськӧ ӧтуввезйысь мыйкӧ асьныд вӧчанныд? Да. Ну, собирайта вот то, что вот висьтала телефонсьыс. Сійӧ весь программаясыс эмӧсь, вот чисто вот на программах робита. Пока велӧдча, пока сідз по качеству, конечно, может, лёкджык, но пока на. Ага, но ставыс водзын. Да, да. Ӧні студия, кстати, рӧбӧтавлін карса, тоже мед и тійӧ. Ну, сійӧ Дом культуры вылӧ мед вӧлі, мечта вӧлі, сійӧ лет 10 миян карны студия, но бур профессиональнӧй. Вот. Ну, надеюсь, ӧні качественнӧйджык песняяс лоӧны да, гашкӧ. Ну, да, да, медым гижны бур сьыланкыв, колӧ, медым вӧлі бур студия. А ӧні ті эн пырӧдчы вот тайӧ «Ми»ыслӧн проектас, кор гижисны коми сьыланкывъяссӧ? Эн волы карас гижны ассьыд сьыланкыв? Эг, сэтчӧ, наверно, эг волы. Да, эг кывлы, наверно. Кыдзкӧ, да, Света Макаровалы зэв ыджыд чолӧм, водзӧ колӧ выль проект бара, сы вӧсна мый эмӧсь на сьыланкывъяс, абу на ставыс удитӧмаӧсь гижны. Ирина Дульцева миянлы водзӧ гижӧ: «Вам надо гастролировать по стране, Алексей. Ай. Манера, голос, внешние данные, даже ямочки на щёчках. Я вообще в восторге». Спасибо. Тіян поклонница вӧлі. Ирина. Гӧрдӧда ӧні. Да, оз ков гӧрдӧдны. Вот водзӧ кӧсъя эськӧ юавны клипъяс йылысь. Тіян некымын клип, ті асьныд сійӧс гижинныд, асьныд снимайтінныд, ті даже шуанныд, эфир кежлӧ, кор ми дасьтысим, тані пукалім, ті шуанныд, мый асьныд босьтанныд телефон, пуктанныд и снимайтанныд асьныд, да? Да, сійӧ вӧлі вот на 8 марта. Ну, сэтӧн роч сьыланкывъяс вӧліны, сійӧ ӧти сьыланкывйыс «Ты Венера, я Юпитер». Ага. А, куим сьыланкыв. Это Россияса эстраднӧй сьыланкыв. Да, да, сійӧ эстраднӧй вӧлі. Ага. И Би-2-лӧн «Её глаза». И нӧшта коймӧдыс Барскийлӧн «Туманы». Ага. Вот, и ми сійӧ, найӧслысь клипсӧ видзӧдлім, мем дзик ёна кажитчис, ме думайті, ме вот аддза клипъясын тӧдчыны тадзи, вот карис сідз. Ага. Сійӧ, конечно, авторские права, гашкӧ, там ругайтасны. Но ме думайта, оз, сы вӧсна мый ті жӧ та вылын сьӧмӧн наживитӧ. Ну, да. Тайӧ тіян кыдз хобби, да, да, асланыд кӧсйӧм. Да, но сьыланкывъяс, да. Ме тӧда, мый ті сьыланкывъяссӧ гижанныд и асьныд, кывъяссӧ, и босьтанныд тіян Удораын сэні нималана кывбуралысьяслысь, Альберт Ванеевлысь, Васютов. Да, Васютовлысь кывбуръяс вылӧ гижанныд шылад. И вӧчанныд тайӧ кывбуръяссьыс, кодъясӧс гижӧма вӧлі сэні, ог тӧд, 80-ӧд воясӧ, гашкӧ, 70-ӧд, 90-ӧд воясӧ, и ті наысь вӧчанныд современнӧй, ӧнія сьыланкывъяс. Но ме сійӧ вот ачым тайӧ клипыс, кодӧс весиг. Но ме тайӧс, но ачым-то эг босьтлы. Эг босьтлы вот чужӧй стихъяслысь, но, тэчны, карны музыка, тайӧ вот «Ме тэнӧ радейта», сійӧ вӧлі музыкаыс Михаил Анатольевичлӧн Кукинлӧн. Ага. Вот. Музыка сылӧн. Но сійӧ роч морт, сійӧ жӧ роч морт. Михаил Анатольевич. Да. Да, да. Да, сійӧ коми кывсӧ оз тӧд, но коми кывбуръяс вылӧ гижӧ, да, гижӧ сьыланкывъяс, да. Сьыланкывъяс, да, музыка. Кыдзкӧ, кыдз ачыс кылӧ, буракӧ, тайӧ Да, да, да. кывбурсӧ. Ну, волас, если оз кӧ тӧд, подстрочникъяс, да, да, да? Оз кӧ тӧд, ну, о чём сьыланкывйыс. Матӧчылас ми дорӧ, если нӧшта на эм коми йӧз дорӧ юалас, смыслсӧ да мый да, вот по смыслу водзӧ карас сьыланкывйыс. Но сійӧ зэв уна гижис нин сьыланкывъяс да под стихи Вылегжанина, вот Ванеева, Васютова, Скоморохова, сэн коді миянӧс песняяс. Ага. Вот. Но тайӧ сэтшӧм позянлун классикалы, да, кывбуръяслы петны кутшӧмкӧ выль тшупӧд вылӧ и том йӧз костын овны. Сідзтӧ, да. Сьыланкывъяс. Колӧ, да, да и колӧ, ну, более ӧні петны современнӧй вот кутшӧмкӧ стиль вылӧ нин колӧ петны миян всё равно коми языкыслы. Ага. Медым современнӧй песня, сьыланкывъясыс вӧліны и вот. А ме ачым, если честно, кывбуръясьыс, если абу кӧ менам, ме сэтчӧ ог гӧрӧ, мем сійӧ вот ог куж пуктынысӧ музыкасӧ. Ага. Вот. Ме понимайта, что кутшӧмкӧ вот, ну, это стихыс это выйым, но всё равно должен, ну, стихыслӧн должен лоны кутшӧмкӧ мелодия. И сійӧ мелодиясӧ должен тӧдны сӧмын ачыс мыйкӧ писательыс. Сійӧ всё равно должен всё прочувствовать по своей мелодии. Вот. И кыдзи ме гижа, вот, например, сьыланкывъяссӧ, вот коми или роч, сэтӧн мем тоже уна выйым. Сперва кара музыкасӧ, кывза музыкасӧ, кутшӧм настроениеыс музыкаыслӧн, кутшӧм характерыс, там всякие. И сы вылӧ водзӧ музыкасӧ начинайта гижны кывбуртӧ. Кывбурсӧ. Да. Сӧмын сідз, а сідз ме стихистӧ ог куж гижны. Сӧмын вот музыкасӧ кӧ кыла, сэки сӧмын. Ага, интересно. Да. А ме кӧсъя та йылысь сёрнитыштны, но миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, и сы бӧрын нин сёрнитам водзӧ. Кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас. Казьтышта, мый миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс, эм Telegram номер, и позьӧ аддзыны миянӧс Контактысь. Студияын гӧсть Удора районысь сьылысь Алексей Жилин. Ми заводитім сёрнитны сы йылысь, да, мый ті гижанныд асьныд сьыланкывъяссӧ, и сӧмын асланыд кывбуръяс дорӧ гижанныд шыладсӧ, мӧдарӧ. Да. Медводз шыладыс, сэсся кывъясыс, да. И миян эм неыджыд юкӧн тіян клипысь, да, кодӧс ті гижинныд, буракӧ, пандемия кадӧ ли мый. Ну, медводз видзӧдам, а сэсся сёрнитыштам. А кыдз тэ усин тэ, тэ менам юрын, а кӧмдӧг вӧвлі ме, ме ог вунӧ. И шоныд рытын ме, ме бара ӧтнам, весь ачыс тэныд, но тэ менӧ вӧтлан. А муна клубӧ, но сэні бара, а ворсӧ гудӧк да гитара, да шогӧ уси ме, а кӧні, кӧні тэ, да тэ он бара код, но мый нӧ тэ эн ло. А кӧні, кӧні тэ, сьӧлӧм висьӧ, косьмӧ, а гудӧк ворсӧ, а тэнӧ корсьӧ. А кӧні, кӧні тэ, сьӧлӧм висьӧ, косьмӧ, а гудӧк ворсӧ, а тэнӧ, тэнӧ корсьӧ. Со помас гармошка нӧшта. Да. Да, тіян сэтшӧм зэв кокньыд песняясыс, кокньыд сэтшӧм шыладыс, гажа. Сэтшӧм мажорнӧй, да? Ну, да, мед сійӧ кыв вылын вӧлі. Ага. Вот, и, ну, главное, мед весёлый и танцевальный. Вот, ме сэтчӧ вот кыдзкӧ вот мед муна, медым позьӧ кывзыны, йӧктыны, вот. И сьылыштны. Сьылыштны, да. Ага. Но тайӧ вот сьыланкывсӧ, кодӧс ми ӧні кывзім, тайӧ тіян. Да. И шыладыс, и кывъясыс. Да, да. Гижи и музыкасӧ, ачым гижи, и кывъясӧ тоже. Вот. Но, а кыдз сійӧ чужӧ сьыланкывйыс, ог тӧд, сійӧ настроение или мый? Да, обязательно колӧ настроение сэтчӧ, медым гижны, вот, кывъястӧ, кывбуртӧ. Сэтчӧ колӧ обязательно кутшӧмкӧ настроение. Или кутшӧмкӧ пуктӧ депрессняк. А мый, кор депрессия мортыслӧн, сэк кутшӧмкӧ гажа шылад ворсӧ? Вермас, локтӧ, да? Локтӧ. А миян выйым тетрадь, но блокнот. Ага. Мукӧднас машинаын просто мунча, кутшӧмкӧ кывъяс локтасны, вот интереснӧй, вот пару строк, допустим. Сійӧ гижан, водзӧ гортад локтан, водзӧ сійӧ тетрадьсӧ восьта, быд листысь соберита, водзӧ весӧ, коді моздас, коді оз, и вот сідзи кӧ водзӧ артмӧ. Ага. Ну, а мый вот тіянлы, мый медся сэтшӧм шӧрас, да, главнӧйыс мый? Тайӧ шыладыс, шуам сідз, оформление, да, либо тайӧ кывъясыс, содержание? Ну, важно, конечно, вещыс. И мед музыкаыс, мед, ну, пыри прям мортыслы, прям сьӧлӧмас, прям заставляйтіс сійӧ там йӧктынысӧ. Ага. Мед просто сулалі, мед плечӧс нин чеччалі, да. Но и кывъясыс медым вӧлі, ну, ме эськӧ думайта, мед кывъясыс вӧліны шоныдысь, сэтшӧм, прям небыдысь. Вот. Ага. Коді прям должен затронитны прям сьӧлӧмсӧ. Ага. Но а ті гижанныд кывбуръяс, вот коми сьыланкывъяс, сійӧс кӧ сёрнитны, тайӧ удора диалект? Либо литературнӧй? Естественно. Удора. Да, удора. Кор ме «Василей» вылас ӧні, 21 годнас я выступайті, вот, миян вӧлі подтанцовка, вӧлі сэн Юля. Помоздина, по-моему, сійӧ торсьӧ кыськӧ вӧлі. Гӧрд керӧсас сэн. «Василей» вылас выступайті, и вот, и ми сыкӧд, сылӧн коми кывйыс и меям коми кыв торъялӧ. Кывйыс разнӧй. Ага. Миян сійӧ прям, сійӧ менӧ оз гӧгӧрво, ме сійӧс ог гӧгӧрво. Вот. Но интереснӧ тоже сэтшӧм, ну, тоже сылы спасибо, то, что там помогитіс. Вот. Но, да, классно, ті ӧні сёрнитанныд удора диалектӧн. Ага. И сійӧ зэв любӧ, кор миян студияӧ локтӧны йӧз разнӧй районысь, сёрнитӧны асланым сёрни сикас вылын, сы вӧсна мый тшӧкыда овлӧ, мый йӧзыс стесняйтчӧны. Да, ме ог тӧд литературнӧй кыв, ме ог лок ті дорӧ сёрнитны, и менӧ оз ков снимайтны. И ме тоже ёна ог тӧд, миян рочьяскӧд уджалан кӧ. Ага. Сійӧ водзӧ коми кывйыд, сійӧ нежӧнкӧ лэбас водзӧ, то ли комиӧн сёрнитан, то ли рочӧн. Ага. Мукӧдыскӧд вообще комиӧн шуан, сійӧ рочӧн отвечайтӧны. Кыдъя роч, кыдъя коми, кыдз шуасны. Ага. Миян эм кык комментарий. Зинаида Бушенева гижӧ: «Лёша, тэ зэв ыджыд молодеч». Аттьӧ. И нӧшта Татьяна Манохина: «Лёшка, ты супер, мне очень нравится». Спасибо, спасибо. Да, зэв ыджыд аттьӧ, мый гижанныд. Заводитім сёрнитны «Василей» вылын сьыланкыв йылысь. Сійӧ сэтшӧм, ог тӧд, кутшӧм стильын тайӧ. Регги. Регги, да? Регги, да. Лӧсялӧ быд стильыс коми кывйыслы артмы? Даже испанский артмас. Ага. Ме тоже виим сьыланкыв, кӧні виим Испания, стильыс Испания. Вот. И ме сійӧ сьыланкывсӧ кывзі, и сійӧ прям комийскӧд ӧткодь. Да? Мукӧд кывйыс прям кывза и ровно, ну, миян сэтшӧм жӧ кывйыс виимӧсь. Кыдзи найӧс. Мӧд да, абу да, бара да. Вот Испания, да. Вот. Ме кыдз сьыланкывсӧ кывзі, ме сьылан минусовкасӧ корся, пробуйтла гижны коми кывйӧн. И вообще на ура получитчис. Но артмӧ, дась шылад дорас гижинныд кывъяссӧ. Да, да. Ага. Миян эм неыджыд юкӧн «Василей» концертысь. И ме вӧзъя режиссёрлы петкӧдлыны клипсӧ. Уна, уна во, татчӧ ме ог во, менӧ кыскӧны кузь туйяс да и уна во, менам сьӧлӧм колютан да и тэ тӧдан, некор ме ог вунӧд тэнсьыд чужӧмбан, тэ он кольччы мекӧд, а тэ кольччан тан, менӧ кыскӧ сэтчӧ, кӧні ме ӧтнам, паськыд саридз менӧ виччӧ да ми локтам, ворсӧ юрын сьыланкыв да тэ менам. Ме локта татчӧ, локта бӧр, дзебсим-ватын да эн бӧр. Да тэ менам, да тэ менам, тэ менам. Ме локта татчӧ, локта бӧр, дзебсим-ватын да эн бӧр. Да тэ менам, да тэ менам, тэ менам. Да, збыль вылас заводитчис песня, да, «Уна-уна» сцены. Да, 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 вот. Збыль, эмӧсь кутшӧмкӧ. Да, если прислушивайтчыны, то кывъяс, да, матынӧсь. Мыйкӧ. Эм миян юалӧм, Александр Чувьюров юасьӧ. Коді коми эстраднӧй да рок-музыка группаяс пиысь медъёна кажитчӧ Лёшалы? Коми. А, коми? Да, коми эстраднӧй. Коми эстраднӧй, рок. Ме унасӧ тай ог тӧд, гашкӧ. Ну, «Аспект», ну, то, что «Аспект», да, вот миян Удорас эм тоже. Ага. Найӧ да вот тоже руководитель Михаил Анатольевич, да, тоже бурас ворсӧны, сэтшӧм мощнӧй прям. Да, да. Ага. Сосногорскас кор выступайтлім седьмой годнас, сэн вӧліны уна тоже коми рок-музыкантъяс и сыктывкарса музыкантъяс, но, правда, найӧ да рочӧн сьылісны ещё. Вот, Жешардысь вӧлі рок-музыкантъяс, но, ворсӧны ли, оз ли ӧні. «Бульдозер» вӧлі группаныс. «Бульдозер». Вот. «Дурдом» тан Сыктывкарын вӧлі тоже найӧ. Ӧні «Бордъяс», да, тоже. «Борд», да, «Бордъяс», вот, Кулӧмдін районысь, да, но мыйлакӧ найӧ. Коркӧ найӧкӧд тоже выступайтлім. Ӧні мыйлакӧ оз. Этно-вечеринка вылын. Или этно-коктейль ли, мый ли вӧлі, вот, ми тоже вот найӧкӧд тшӧтш вӧлім. Да, вына группа, ме кажитчӧ. Бур сьыланкывъяс, но мыйлакӧ ӧні оз мыйкӧ, оз петны сцена вылӧ, ог тӧд мыйла. Артмӧ, тіян, да, шуам, асланыд и рок-группаяс эмӧсь, и кутшӧмкӧ, да, эстраднӧй сьыланкывъяс сьыланныд. Но тшӧкыда петавлан сцена вылас, Усогорскас артмӧ, овлӧны сэтшӧм концертъяс, тіян Усогорскысь группаяс сьылӧны? Сійӧ Усогорскас. Ну, либӧ районын, ог тӧд. Усогорскӧй группаяс сійӧ сьылӧны, но быдлаын сьылӧны. Миян сійӧ район. Но тшӧкыда овлӧны концертъяс, мед ті петінныд сцена вылын, йӧзыс локтісны, видзӧдісны клуб. Чисто вот рок, вот если вот мыйкӧ сольнӧй концертъяс, допустим, да? Ну, либӧ сольнӧй, либӧ, гашкӧ, ӧтув. Вӧвлӧ, естественно. Сійӧ «Аспектыслӧн» концертыс вӧлі. Тоже интересно вӧлі. Ну, тоже бура карисны. Но сэтӧн Усогорскас ёна тай оз карны, видимо, потому что в основном ӧні весь народный, да, вот сійӧ, вот миян постоянно фестиваль есть, да, вот сійӧ. Вот. Может, сы вылӧ и времяыс абу. Вот найӧ да и ветлӧдлӧны татчӧ. Сыктывкарӧдз, тані выступайтӧны. Артмӧ, йӧзкостсаыс ёнджыка, ог тӧд, востребованнӧй ли мый йӧзкостас? Народнӧй музыкаыс, народнӧй сьыланкывъясыс. Ну, миян кыдз бы да, сійӧ век лоӧ востребованнӧй, сійӧ народнӧй музыка, сійӧ быдлаын лоӧ. Ну, а том йӧзкостас? Но вот сійӧн и шуа то, что миян сійӧ бабъяслӧн, мед сійӧ кольӧма, сійӧ бабъяслӧн кольӧма, сійӧ, вот, например, допустим, сьыланкывъясыс, да, важъя сьыланкывъясыс, код абу эстраднӧй, а код вот народнӧйыс, вот, да, сійӧ век памяти, конечно, кольӧ. Сійӧ и может передавайтчыны поколение в поколение. Но тоже колӧ водзӧ усовершенствовать коми язык. Сійӧ вот задача. Вот. Сідз жӧ позьӧ вот важъя песня, сьыланкывъястӧ, да, вот кыдз Марья Моллистӧн караласны кутшӧм мычча, да. Каверъяс. Да, каверъяс, танцевальнӧй, интереснӧй карасны. Вот, и вот сідз жӧ, вот миян сэтшӧм жӧ вот цель карны коми языксӧ, вот сьыланкывъяссӧ, вот, допустим, «Ягодка-малинка», «Оп-оп-оп». Ага. То же самое позьӧ, вот, ну, допустим, на коми языке мыйкӧ карны вот наподобие. Вот. Тоже же интересно. Мый и петӧны миян быдлаын. Вот, якутские песни, сьыланкывъяс, да, петӧны. Кутшӧм важъя сійӧ тоже язык, ну, найӧ вот народыс, да. И кутшӧм мычча сьыланкывъяс наяслӧн. И весьӧн сійӧ тоже йӧктӧны и клубад, и быдлаын. Ну, Якутияын, да, якутскӧй кино зэв ёна сӧвмӧдӧны. Да. Миян кадыс помасис, Алексей, аттьӧ. Да, мый аддзинныд кад, пыравлінныд миян студияӧ, зэв интереснӧ. Ме сиа, медым тіян унджык, да, выль сьыланкыв вӧлі, медым збыль вылас ті тайӧ коми кывсӧ, удора диалектсӧ, ӧнія шылада сьыланкывъяссӧ сьылінныд, и медым том йӧзыс сьылісны, йӧктісны, тӧдісны, и медым тайӧ шыаліс кывйыс. Над этим работаем. Всё, спасибо. Да. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, студияын вӧлі Удора районысь сьылысь Алексей Желен. Видзӧдӧй миян чинӧм уджтас аски тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.